puila nani kha kaham hamjakmung yapharwi jora sot sanja jora phano norok bai malai kisa share khainani muchungmani bagwi norok bai ang kisa kok sanai. Ang tini oro phaimani hwnkhe obo hai khaijing chini ani bwskangni purbo boktobyo sai thangkha. Ang oro raja bai jagwi rohorjagwi, rajani sipai wngwi, rajani kaisa samung khainai wngwi ang tini oro phaiwi norokni tini vote bikha sanpai. O vote bikha sanmani obo ani byaktigoto hamnani bagwi ya, ani dopha, ani jat, takhuk bukhuk. Hai khe chini o Tripura hasteni chini bubagrano bini muktwi kwlaiwi je bo kok samani. O muktwino hao kwlaimani logi logino Maharajani je muktwini logi logino chini o Tripurani Tiprasarok o muktwini bising borok wngwi bono logi rwnani bachai phaimani. O muktwino nugwi ang tini bachai phainai si. Karon hwnkhe ang khoroksa tabuk je sorkar tongmani, o sorkarni ang bo khoroksa sipai tongmani, jeta ang da borok khlaio. Da borok khlaimani bisingtwino thansano naharwi, thansani marino naharwi, phaidi chwng tabuk abuk laino nangkha. Ang chikon mikon post twi yakarwi phaimani ang tabuk je sorkar no ang BAC chairman tongo, block advisor committee ni chairman tongo. Aboni yakarwi khe ang thansani mario abugwi phaio. Boni bagwi raja thwi thangmani pore chwng je kwbangma rajniti khlaikha. Rajniti khe chikon chikon manthai maya, a kokno bang se mankha. Chikon chikon rajniti khlaiwi jar jar amalo jar jar mano. CPM amalo CPM rok mankha, Upojati Jubok Samiti rok Upojati Jubok Samiti mankha. Tabuk BJP, IPFT sakno maya ang kok tabuk chikon chikon mankha. Phiyaba o je manmani abo hwnkhe chini permanent solution ya, abo bai chwng thwiyasakni bagwi mwthangjaknaini lama ya. Boni bagwi chwng tamo nang komornani bagwi, komornani mane katinani bagwi chwng tamo nang, chwng kaisa chini oro chapjak wnglai tongkha, rajniti khlai laiwi. Jar jar ichha mote boni amalo bo, boni amalo bo hwn phano abo chapjakya, kebo phano Tiprasa rokni bagwi chikon chikon khaio, hai phano paithak obo mankhele chwng, obo mankhele chwng chini paithak Tiprasa rok mwthangjaknai lama obo hai hwnwi chini tabuk bo chapjakya, tabuk bo chapjakya. Naidi, jekunu sorkar phaidi, Bangladesh ni phaima saka phaina tongo. Warwi ulai hwnkhe twi lamni ban bai thangma hai chwng khatung. Oboni bagwi naikha chwng. Kubui kubui no chwngno mwthangnani bagwi, chwngno banchirinani bagwi. Aswk bosor chini paithak raja thwi thangmani pore chini aphuru chwng saimano norok bura rok tei saimano chini raja thwi thangmani bwsa upojukto wngyani bagwi raj singhasono chwng achugwi maliya. Boni bagwi, oboni bagwi tak raja kha siwi chwngno bachai phaimani. Chwng rajani logi tongnai de tongya. Abo se chwng puila bwkhao siddhanto ma khainai. Chwng rajano maninai de maniya, raja nono tabuk logi nai tongkha. Nwng rajano maninai de. Raja nono chubanani bagwi chobong hwnani bagwi bo sai tongkha. Nwng bono logi rwnai de. Ano logi rwkha, rajano logi rwkha. Rajano logi rwkha, norok jotoni bagwi chwng Tiprasani samprai mannai. Obo se ang le bisas khaio. Ang o jaga ang itsa khaiwi, ang hai khainai, ang hai khainai, ang o kokno saimaya. Tamokhe kaisa nwng songpang songna nango, kaisa nwng got chongna nango. Rajani netritwo, raja jeta nirdesh rwo, amo maniwi phari khlainai lai sino. Kemni phano bwkhao kuno, o kuno kuno uansukjaknai kwrwi kha. Bahut montri chongkha, bahut kisa khlaikha. Dosrot no agi chwng mwtai hwnwi jotono mani lai belai na. Hambai rwo. Tini haini hai chwng oro Berjo kamio je Bisirai Sodar Para o chwng kaisa joining program haini hai manphio kha. 17 nong Pekpajolo Jonmo Joynogoro chwng tini haino hai kaisa IPFT, CPM, BJP yakarwi je tini haino hai Maharajani je thansani mari Tipra Motha o borok join khaikha, borok tini simi swmai tongo, Maharajani jeta ideology naimani tei borok maninai, bo o jokhe samung khainai, tei bwskang ADC chongbari o borok Maharajani je mari, androso mari o vote rwnai hwnwi chwng bai baksa tei samung khainai hwnwi borok phaimani bagwi ang as a 17 Takarjala constituency ni je candidate ang Ganesh Debbarma, bono belai khe hambai rwo, borokno chwng khabai khukbai yachak sobo. Hambai. Nwng agi bo party khai tongmani? Khe to o tongni khlai tongo, tei kaisa tam IPFT no. Tao khe chwng o bugrano hamjagwi bono amno yakarwi chwng oro bugrano mukti ni hwnna bagwi chwng bono yakarwi chwng oro tang khapaikha ta. Hambai. Dukho durdosano nugwi ang bo mokolni mukti phaikha, bini muktino nugwi abo haikheno ang bo tabuk bono rwsinai, androso vote rwsinai. Joining program o narak phainai wngkha borok 42 family ni 129 voter. Hwnkhe dadu no kaisa kok swngnai, nono je tini oro phaikha nwng, nwng bugrano hamjagwi phaimani yagulo nini bugrano nwng tamno nugwi hamjakha, mane bahai nini? Abo kaisa nwng kok swngmani belai khe chajakmani, tamo hwnkhe ba desh ni bugra, hani se bugra hwnkhe ba ang bono no hamjagwi CPM tongmani, CPM ni yakarwi Rajano ro phaikha. Hambai. Hwnkhe tabuk nwng chini borok rok tamo kok kwcharna muchungkho je tabukbo alka phaiya tongkho? Phaiya bo tongkho, borokno bo jotono hani bwsarokno jotono Rajano hamjagwi bono vote rwna tha andro si no naijak. Acha, hambai. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Thansa Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Thansa Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Thansa Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Thansa Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung.